to my heart, now and forever, and our love had to start not long ago. Mariachi night is important because it keeps the Mexican community involved with cattle call, and it's always been part of cattle call. Bueno, el mariachi es algo nostálgico para mucha gente de aquí del Valle Imperial porque muchos de ellos no cruzan hacia México, a Mexicali, aunque está aquí muy cerca, no lo hacen. Y cuando viene un mariachi, pues lo disfrutan. Mariachi is the heart and soul of Mexican music. You know, it's more recognizable than any other type of music when it involves Mexican music. Que si alguien opinaba diferente, sería porque jamás lo traicionaron. Para uno cantar enfrente de mucha gente es lo más bonito, sí, se siente bien bonito, bien suave. Todavía desde ahí te amaré. Que esta es la noche del pueblo, canta la gente, viene un mariachi y el mismo público se sube y esa noche se convierten en artistas. Sabes, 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 sabes.